Masya Allah, di pawai-pawai keliling. Pantesan musola sepi. Wah, bener-bener. Eh, lu juga, Lim, ngapain ikut-ikutan? Ngapain? Ya, ini bukan kemauan aye, Pak Ustadz. Aye dipaksa. Waduh, aja dipaksa. Dipaksa siapa? Ya dipaksa sama siapa lagi kalau bukan sama dia, Pak Ustadz berdua tuh. Eh, Ustadz, Dek. Kepriben sih? Lah Ustadz, Dek kasih ngajarin. Untung ada Sintong, ada yang bisa gue suruh bersihin musola. Oh iya, mumpung belum puasa, mendingan emaknya gue mau satronin. Anaknya gue suruh bersihin musola, emaknya gue satronin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kebiasaan, Pok. Tapi nggak apa-apa, Pok. Mumpung belum puasa, jadi aye maafin. Mau ngapain sih kemari? Begini, Pok. Besok kan udah puasa nih. Bagaimana kalau kita puas-puasin rasa rindu kita, ya nggak? Kita kangen-kangenan. Soalnya besok udah nggak boleh, ya? Banget otaknya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, dia datang lagi. Hah, gangguin aja. Mau beli apaan Pak Sabar kemari? Gini, gue cuma mau ngobrolin masalah yang kegiatan Ramadan nanti. Bisa kan? Oh, ya udah deh kalau gitu kita ngobrolnya di dalam rumah aja ya. Iya, iya. Mas Salim, gue mau minta tolong nih sama lo, jagain warungnya bentaran. Gue mau ngobrol dulu sama Pak Sabar. Yaudah dah. Iya, Pak Sabar. Ya iyalah, bagaimana sih? Apes banget dah gua. Ibu-ibu, bapak-bapak, ame adik-adik, malam ini kita kudu keliling kampung, ya, untuk menyambut Ramadan dengan hati gembira, hehe, happy, kagak boleh ada yang cemberut, ya. No, mukanya masih kayak kesemak, kagak boleh, senyum-senyum, ya. Heh, bapak-bapak, biung-biung, bekayu, kakang-kakang, kita bulan Ramadan ya, disambut dengan riang gembira, men untuk rahmat ka Gusti Allah, sia. Waduh, waduh, waduh. Pada mau kemana malam-malam begini? Mau demo? Hah? Kenapa sih mata picek? Kebeneran lu ada di mari, ya? Malam ini kita mau keliling kampung, kita mau happy, ya? Kagak ya, kagak ikut ah. Kagak bisa, lu harus ikut. Ayo pasukan, siap? Maju! Jalan! Jalan! Ngapain lu malam-malam pawe? Agustusan udah lewat tau. Pret! Ih, kita ini bukan lagi pawai. Ih, Pak Sabar kurang gaul ya. Kita ini lagi happy ya, happy. Iya. Kita menyambut Ramadan supaya mendapat rahmat dari Allah. Bener nggak? Benar. Masya Allah. Lu tau nggak? Pada keblinger kali lu ya? Bukan begini caranya merayakan Ramadan. Lah, kepriben sih Pak Sabar, Pak Sabar. Heh, merayakan gembira ria. Ya kayak kia caranya ya. Ya. Lim. Lu ngapain ikut-ikutan, Lim? Hah? Ayo dipaksa, Pak Sabar. Waduh, nak aja paksa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tong, teman-teman lu kemana? Lu sendirian aja? Nggak tahu, Pak Ustadz. Belum nyampe kali. Tumben. Biasanya anak-anak nyampe musola duluan. Ini musola masih kosong lagi. Padahal udah waktunya Isya nih. Orang kampung juga pada kemana lagi? Terus si Salim juga nggak ada. Kelewatan dah. Biasanya hari pertama itu pasti paling rame. Iya, mestinya begitu. Nah itu dia yang gue khawatir. Akhirnya kejadian juga. Maksud Pak Sabar? Tadi barusan gue ketemu sama orang kampung. Dia bilang mau keliling kampung bawa itu tabu-tabuan. Kayak mau takbiran aja. Terus mereka bilang untuk menyambut bulan Ramadan mereka harus bergembira. Supaya kan mendapat rahmat dari Allah katanya. Salim ikut-ikutan sama si itu, Jainab, sama Mbok Lela. Si Salim ikut-ikutan. Masya Allah. Kenapa jadi gitu, Pak Ustadz? Itu dia yang gua nggak ngerti. Bulan Ramadan mestinya kan mereka sambut dengan ibadah. Bukannya pawai kayak Agustusan gitu kan? PR lagi buat saya nih Pak Sabar. Biarin deh, ntar tuh orang-orang biar ayah yang tegor, ayah yang beresin. Sekarang kita sholat dulu yang penting, ya. Stop. Masya Allah, di pawai-pawai keliling. Pantesan musola sepi. Wah, bener-bener. Lu juga Lim, ngapain ikut-ikutan? Ngapain? Ya, ini bukan kemauan ayah, Pak Ustadz. Ayah dipaksa. Waduh, aja dipaksa. Dipaksa siapa? Ya dipaksa sama siapa lagi kalau bukan sama dia, Pak Ustadz berdua tuh. Ustadz Dek, kepriben sih? Lah Ustadz Dek kasih ngajarin. Hah? Astagfirullahaladzim. Kapan gua ngajarin lo kayak begituan? Lah, Pentong yang bilang. Tuh, lo denger kan? Mau mungkir lagi lo. Lu provokatornya. Aku entuan disalahin, Pak Ustadz. Lah, emang iya. Pan lu yang bilang sama Ipe tadi siang. Jadi ya kita nurutin entong sama Ipe. Makanya Pak Ustadz, gue kumpulin marga di mari. Bakal pada gembiraan, pawai. Begini Pak Ustadz ceritanya. Entong emang itu pawai keliling kampung tuh kayak gitu. Cuma berdua sama Ipe, bawa kentong-kentongan. Ya, entongnya cuma ikutin yang diajarin sama Pak Ustadz. Kan katanya Pak Ustadz, kita itu harus nyambut Ramadan dengan gembira. Supaya dapat rahmatnya Allah, ya kan? Lu sih salah paham, Tong. Orang kampung jadi ikut salah paham. Yang gue maksud nih, kita harus menyambut datangnya Ramadan dengan sukacita, bukan dengan pawai-pawai keliling kayak begini. Yang bener tuh dengan itikaf, tadarusan, qiyamul lail, terawih bersama, terus sama buka puasa bersama. Itu yang paling bener. Jadi bukan pawai-pawai kayak gini. Berisik, tau nggak? Paham semua? Paham. Paham, Ustadz Dek. Udah. Sekarang semuanya bubar. Ya udah. Sholat di rumah aja, sholat terawih di rumah. Nggak usah di musola, nggak apa-apa kok. Lim, sini. Ini. Ada apaan? Ada apaan? Denger nggak tadi? Hah? Dengar Pak Ustadz, di qiyamul lail, taraweh. Taraweh. Kalau dia salah paham nggak apa-apa, lu salah paham nggak habis-habisnya. Tong, lu kalau buka puasa di musola aja, Nah, kenapa Pak Ustadz? Ya, biar sekalian lu bisa sholat berjamaah, maghrib bareng, ya. Tapi Pak Ustadz, ntar yang ngasih makan buat buka puasa kita siapa? Nah, kalau tahun lalu sih ada warga tuh yang suka ngasih makanan buat kita buka puasa di musola. Kadang-kadang juga ada dermawan dari kampung lain yang ngirim makan ke musola buat kita berbuka. Masa sih Pak Ustadz? Iya, kan Rasulullah itu pernah menjelaskan kalau orang ya yang memberi makan kepada orang yang suka berbuka puasa, itu pahalanya sama juga kita berpuasa. Wah, kalau gitu enak dong kalau kita ngasih makanan buat orang puasa. Bener tuh, Tong. Makanya lu sering-sering bersedekah kepada orang lagi puasa. Dengerin tuh, Tong. Jadi, Entong tiap hari harus bawa makanan buat orang buka puasa. Tapi Pak Ustadz, buka puasanya di musola aja ya. Iya. Yuk, Pak Dik. Yuk. Ya ilah, Tong. Lu gila, Tong. Siang-siang bolong kayak gini, pas bulan puasa, makan sambil jalan. Jadi ngiler dah gue. Lu juga sih malu-maluin aja. Mat, lu sih kagak tahu ceritanya. Tadi Entong itu sakit perut. Jadi puasanya terpaksa dibatalin deh. Tapi kan Entong tetap dapat pahala kayak orang yang puasa. Oh, pahala. Pahala. Maksud lo apa sih, Tong? Lagian gimana bisa? Kagak puasa, tapi tetap dapat pahala kayak orang yang puasa. Ah, ngaco aja nih. Begini, kemarin Pak Ustadz kan bilang, kalau orang yang ngasih makanan buat orang yang puasa, pahalanya sama kayak orang yang puasa, gitu. Nah, makanya nih, Entong bawain makanan nih, supaya orang-orang yang puasa bisa makan, gitu. Jadi, Entong tetap dapat pahala. Bener juga ya. Mendingan kita ngasih orang yang buka puasa aja. Daripada kita puasa capek-capek. Bener-bener. Kan paling same. Iya, deh ya, entong mau musola mau ngasih makanan ini ya. Assalamualaikum. Salam. Dasar entong. Bagus juga ya. Wah, kalau kayak gitu, sekarang kita ke warung. Kita batalin puasa kita. Itu warung. Hah, iya.